Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the Video Robot. And meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Watch for the jet storm. Mom, ever heard of Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream a heddiw dwi'n mynd i bod yn chwarae Captain Commando ar yr SNES. Diolch Emrys am ymuno a diolch am cyfrannu 18,000 tuag at Sialens Floss. Dwi wrth fy modd i Owain dysgu fi hwnna. Diolch yn fawr. So yeah, gawn ni weld. Sut mae hwnna'n... So, be na I fi'n credu, na I ddechrau gyda'r Mummy Commando, a wedyn gweithio fy ffordd trwy. Emrys yn dweud dim lot I fynd tan cyrraedd y sialens nawr. Yeah. Hooray! Edrych ymlaen. Achos pwy sydd ddim eisiau dysgu sut I wneud y floss ar stream? Dim fi. So yeah. Ydy'r... sut mae'r sain heddiw Emrys? Ydy yn okay? Yn gwybod cwpl o... Ni wedi bod yn cael... nes I trio cysylltu'r NES gyda gilydd a mae'r static ar trydan sy'n mynd trwy hwnna oedd wedi creu lot o broblemau i'r sain. Captain Commando atgofion da'r gêm yma fo oedd mascot Capcom ar un pwynt.
Ie, ti'n iawn. Ti'n iawn. Ie, oedd yn. O'n i'n gweld, o ran, mae fe'n un typical o ran side-scrollers, beat 'em ups. So, ie. Yeah. Edrych ymlaen. A dwi'n gallu neud mewn un go? Gawn ni weld. Analog NT amdani, ie. Yeah. Ie, yeah, dwi ddim gyda'r gêm yma. Ar hoffwn ni gallu ehangu fy casgliad. Dwi ddim gyda hwn eto. Ond dwi wrth fy modd gyda cerddoriaeth Capcom, gemau Capcom. Ie, Emrys, o'n i falle bydd rhaid i fi gofyn am os wyt ti ar gael a ti ddim yn rhy brysur i gael sesiwn arall ar Launchbox, achos mae dy fi y Sega CD y gwybodaeth i gyd, ond fi jyst ddim yn dod i'r arfer gyda RetroArch. Mae'n frustrating achos fi'n gwybod unwaith fi wedi setio fyny popeth unwaith, bydd yn sorted, ond oh my god, mae'n neud pethau odd i fi ar hyn o bryd. A dwi wedi plygu bracedi i roi'r actual monitor, y marquee thing i fyny ar gyfer yr arcade. So dwi yn agos iawn at actually gorffen y bit fiddly. So dim ond dwi ar gael ar ôl gwaith fori. Oh, awesome. Wel, mae sesiwn gyda ni nos fori. Lost Egg. So, yeah. Os wyt ti ar gael... Just... Actually, I'm gonna check here. Sorry. Yeah, ras Lost Egg nos fori. Ond, yeah. So... Gobeithio ti'n good am hwnna hefyd. Dwi'n credu gyda'r gemau yma, a fel y gêm ddoe, ni'n chwarae Run Saber ddoe, y tric mawr yw i gwybod pryd i ddefnyddio'ch moves arbennig, achos ti ddim eisiau gwastraffu nhw. OK, cool. Diolch, Emrys. Ie, ti ddim eisiau gwastraffu nhw, a dwi'n credu os ti'n marw, ti'n colli nhw. So man bod ti wedi defnyddio nhw, yn enwedig os ti just ar fi'n marw. So fi wedi mynd o'r ddinas nawr i'r amgueddfa. Fi gobeithio gallu hedfan trwy hwn heddiw. Ond fi wedi bod yn orhyderus o'r blaen, a ddim canolbwyntio. A wedyn, diweddi'n just ddim yn ei digon i gorffen y gêm i gyd. Felly fi'n mynd i trio peidio wneud hwnna. Steph yn dweud, credu nes i chwarae hon fel rental amser maith yn ôl. Ie, dwi'n wir i feddwl o'n i ar i'r renty games. Fi'n cofio renty fel VHS o fel Spa, y siop Spa, a ti'n gallu wneud hwnna. Sy'n bach yn nuts nawr i feddwl, ond yn amlwg oedd Blockbuster, ond o'n i'n cofio o ti gallu wneud o'ch spa lleol, y siop lleol, a o'n i fel, oh my god, mae hwnna'n amazing. Credu o'n nhw wedi gael chi wneud gemau hefyd, fel rentals. Oedd Blockbuster wneud gemau fideo hefyd. Fi'n credu, ie. Yn rhai o atgofion gorau fi oedd renty gêm o'r llyfrgell lleol, a point and click, antur point and click, oedd gêm o'r enw Pink Panthers Passport to Peril, a gemau fel, fel gemau point and click yn lot o hwyl. Blockbuster i fi a cyn ni rhywle yn tyll goed. Okay. Cool. Roedd ganddyn nhw Mortal Kombat cabinet. Oh, nice.
Wel, fi'n edrych ymlaen at dangos ti y cabinet wedi gorffen, y bar top, achos yn gweld y dynamic marquee yn gweithio, mae'n eitha cool. A i gweld fel y logo yn chwarae ar y top. Oedd hwnna'n cool. Ffordd da o dangos dy oed yw cofio pryd oedd cylchgronau yn reitio gemau efo buy, rent a void. Pwy sy'n cofio Games Master? Oedd y raglen hwnna'n amazing, gyda fel dyn mawr, gyda pen scary, moel. Fi'n siŵr taw Games Master. Neu fe movie... Oedd doi game, doi channel yn, fel i blant a pobl ifanc, oedd yn siarad am game y fideo. Un oedd Games Master, a'r llall oedd... oh damn. Movies, Games and Videos. Chi'n cofio hwnna? Movies, Games and Videos. The golden joystick. Yeah. So, yeah, o'n i wrth fy modd gyda hwnna. Ninja House. Tier Ninja. Come on. Pay. Mae'n edrych fel rhyw fenyw sy'n tiod fel yn ogof fenyw? Neu menyw ogof? Oh, daro. Off i'r gwallt. Very Tina Turner-esque. Yn amlwg ti ddim yn cofio os ti'n gallu ennill golden joystick os oedd ti'n llwyddiannus mewn challenge the Games Master. Sorry, o'n i ddim yn cofio fe mor dda hwnna, Steph. O'n i jyst yn cofio, gyda fi atgofion, o'r fel pen mawr, fel spooky yma, gyda gwyneb gwyn, a o lots o really good reviews o'r Games Master. Ond na, ni ddim yn gwybod hwnna. Falle dylwn ni edrych trwy'r archive neu YouTube i gweld fel hen episode o Games Master. Chos o'n i off fy modd. Fi ddim mor impressed. Mae Special Captain Commando bach yn bland achos mae rhaid i nhw bod yn really agos i ti. Daro. Taflu hi. Mae'n eich fel Danny DeVito bach yn dyw e. Be mae Steph yn dawndos. Edrych ar hwnna. Video Games Chronicle UK Channel 4 is planning to reboot the Games Master TV show. Oh, wow. Video Games Chronicle. Oh my god, hwnna'n amazing. Oh gosh, sorry. O'n i clicio'r link a wedyn nath dod â fi nôl i Twitch fyna. Whoa. O dyna, mae pawb eisiau nôl yn ei bywydau nhw. The Games Master yn gwych. Ti'n beth, oes dim lot really o fel sioeau review teledu am gemau fideo dyddi yma. Chi'n cael ambell i beth ar fel The Gadget Show a pethau, ond son nhw really yn mynd mewn i unrhyw manylder. Oh, nice. Seithi. So, I suppose mae pawb jyst yn defnyddio Twitch a YouTube now. YouTube, ond mae yna swt amrywiaeth o gemau dyddiau yma. Yeah, mae yna loads yn dysa. Straffu yna tipyn bach. Come on, dewch. Oh, daro. Yes. Star swipe. Yeah, ble ti'n dechrau? Os oedd rhaid i fi... Fi'n credu mae hwn
Dwi'n eitha hoffi'r genre yma. Mae gwell da fi chwarae genre yma gyda ffrind, rhaid dweud. Ond mae hwnna'n wir am ron fwyaf o gemau. Mae co-op wastad yn hwyl, chi'n cael cwmni. A dwi'n hoffi'r thing yna o falle cymryd yr eitem oedd ffrind ti neu brawd ti eisiau. A just y banter chi'n gallu cael. Ond ie. Canolbwyntio, come on. A gyda'r y thing yna jyst yn fflachio, press start, fi'n jyst fel, Dyna un peth am y gêm yma. Weithiau mae'r cymeriad off-screen. Chi ddim yn gwybod pa ongl mae'n mynd i dod. Ie, mae special fe bach yn well. Ond dwi'n hoffi'r un cynta'r fel y mummy un sydd yn troelli. Achos o leia ti'n gallu... Ninja. Dyna ie, y cic ar naid neu'r cic ar pwniad, dyna. Dwi angen defnyddio mwy o hwnna. Oh god. Pwy'r boi ma? Edrych ar y gwallt na, hyfryd. Amazing. Daro. Am I neidio pan mae'n neud hwnna? There we go. Eisiau neud co-op Scott Pilgrim vs The World rhyw dydd? Yeah! Byddai bendant fyny am hwnna. Dyna'n cool. Dyna y fath o game dwi'n hoffi. Ie, diolch Emrys am y heads up am y Humble Bundle Lego. Mae mab fi wrth fy... Actually, dwi'n joio chwarae hwnna gyda fe. Y gemau Lego. Maen nhw'n eitha da. Maen nhw gyd yn dilyn yr un kind of patrwm. Maen nhw gyd yn eitha neis, lliwgar, dilyn stori, bach o hiwmor, Lego. Star Swipe. Okay, pwy sydd yn nawr? Mwy. Yeah. Oh dear. Gorfen nôl fan hyn gynta. See, mae rhaid i chi bod yn agos i hwnna gweithio. So... O, ddim God, mae rhaid chi bod yn union llinell, dy fe.
Neu ddim dewis Captain America tro nesa. Yn gwastraff go. Wir ddim yn fan. There we go, here we go. Amseri. Oh! Cael fi pob tro. Yes. Captain Commando, nid Captain America. Sorry pawb. Just... dim ond 2 credits I ar ôl. Seaport. Come on. Come on, te. So... oh man. Risky. O'n i'n meddwl taw ras oedd e rhwng fi a'r professor yna. Ond nawr fi'n dechrau meddwl falle o fe fod I ennill y ras. Yn ôl y stori. Yeah. Okay. Bonus. Yeah, os oes gyda chi unrhyw gemau SNES chi eisiau awgrymu, jyst gael fi gwybod yn y chat. Yn delfrydol, os maen nhw'n gallu cymryd fi llai na awr neu bod yn fel bach o challenge I wneud e o fewn awr, bydd hwnna'n wych. Sim rhaid I fe wrth gwrs, ond gallai bod unrhyw gêm ond jyst un yn ystod yr awr retro gallai ni wneud cyfres so fi'n credu ma' 'na ffordd o arbed y gemau. Oh. Maen nhw'n boen. Oh. Pam na fi? Wookie. Dwi ddim yn fan pan ma nhw'n gallu cuddio rownd y cornel fel yna. Fi angen lot o iechyd nawr. Ah. Right bod rhywbeth fan hyn. Dim lot, hwnna. Ah, yes. Boss. Na. Pwy dwi'n hoffi? Fe. Dwi'n hoffi beth mae fi'n gallu y troell I na achos mae modd I fi
Oh, strum. Danny DeVito's. Uh-oh. Boi arall? Yeah. Uh-oh. Danny. Be mae Danny mwy nawr? Danny bach. Oh my gosh. Dwi eisiau... fe. Daro. Drwc. Oh. Nadw i. Un bit. Un arall. Ww, na. Sgen I ddim... Mae'n un credit I ar ôl nawr. So, underground base, enemy spaceship. A wedyn, beth yw'r call list? O, y diwedd. Dwi'n tybio yma. Hey, shmai Kieran. You're Captain Commando heddiw. Ond, does dim ond un credit ar ôl, felly mae'n eitha tense. Wel, jyst I fi. Ond, I wedi bod yn trafod gemau SNES. Oh, come on. Gen ti ffrind o'r enw Kojiro? Ah, cool. Oh. Cadw I ffwrdd o nhw. Dwi'n credu gyda'r gemau yma, chi'n mynd mewn I fath o rhythm. Ti yn y llif y gêm. Ond yn anffodus, dwi'n teimlo fi wedi bwrw'r cyfnod yna right ar y foment lle dim ond un fel bywyd ar ôl. Sut mae... O'n i'n meddwl sut mae... O ti ddim... Wyt ti'n cael aroliadau nawr, Kieran? Neu beth yw e fel y seiniadau? Neu beth? Achos chi'n gorffen cyn bo hir o'ch chi? Fel mis? Hey, diolch Kieran. Blwyddyn llawn ers I fi darganfod y sianel. Oh, cool! Oh, cool. Diolch Kieran. Ie, blwyddyn... Hwna'n wir, blwyddyn. Ers ti tan ysgrifio. Amazing. Oh. Ie, diolch am ail tan ysgrifio, Kieran. Ni wir yn werthfawrogi fe. Gallu fi cymryd rai o reina allan. Come in nawr. Ie, pob lwc gyda maths fori. Yay, siocled. Dyna beth... Oh, come on! Oh, Mubashi. Dyma yw yr un olaf pawb. So, na fi cael bod yn lot fwy cywir. Damn! Sorry.
Bod yn fwy cywir fan hyn. Mae hi'n mynd i taflu ei stuff. O, nath I ddim tro na. O! O, nes I mynd I ffwrdd. Okay. Pobl pink. Porffor. Banag. Dylen ni ddim defnyddio move arbennig ar gyfer reina. O, beth mae fe eisiau wneud. Cool desk. Okay, dim problem. Oh, damn, boots. Sut? Mae'n cymryd bron dim iechyd o ddo. Mae fi... allu... Oh! Come on. No! No! Right, fi'n mynd I wneud hwn to. Mae amser am un arall. Ie, hanner awr. Le mae'r benchmark fan'na nawr. Gutted. Mummy. Baby Commando. Right. Dwi ddim yn... Yr un cyntaf wastad yn twymo fyny pawb. So, chi methu cyfri'r un cyntaf. Ni'n cael awr werth o awr retro. Dyna oedd y syniad. Come on. Ni'n chwarae game over arall. Beth bynnag yw'r amser. Boing, boing, boing. Ah! Come on, man. It's Mac the Knife. Do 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 do. Do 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 do. Beep ba ba. Kick yn y gwyneb. Dee dee dee. Do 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 do. Ba dum boom boom. Dee-doo-doo-bow, ba-ba-dum. Oh. Un bywyd. Dim ddigon da. Go on, un bywyd I bob byd, a byddai'n ffain. Right, byddai'n ffain. Dyna yw'r targed o hyn ymlaen. Byddai'n... Okay, cool. Amgueddfa gyda'r deinosoriaid. Come on now.
Credu dyna un o gwendidau yw gadael y menywod roi fi, tiod, gyda'i trydan. Mae'r trydan y fenywod yma sydd wedi lladd fi y mwyaf o'r holl gelynion. Brenda! Come on, Mac. Fi ddim yn mynd i gwastraffu amser, fi jyst yn mynd i cadw gyda Mac trwy hwn i gyd. So mae rwy'n fel cymysgu... Mae Samsons yma, yn amlwg, mae'n edrych fel hanner... oh, come on. Hanner wrestlers a hanner dyn ogof. So Samson yn enw y Beibl, ydy e, fel Samson a Delilah. So, deall pan bod nhw'n cael... Oh my gosh. Oedd dy fi cyn Cymydog oedd yn edrych fel y Danny DeVito cymeriad yna. Oh! Ddim yn hapus. Continue gyntaf pawb. Fi ddim methu fforddio neud hwnna, man. Right, does there ddim... Dim ond 3 botwm sydd. Dim esgusodion. Marbin. O, dwi'n defnyddio. Ah. A dyna peth arall, fel pro tip, yw yn amlwg paid y bwyt ar cig os ti ddim angen. So fi angen hwn. Diolch beth, fy amseru na yn eitha da. Oh man. Okay. Just cadw golwg o'r credits, ddim mwy. Mae angen mwy tua'r diwedd lle mae fe'n anoddach. Come on. Achos mae rhain yn dod mewn tonau o fel pobl drwg. Ah. Dwi ddim yn gadael chi mynd i'r bit nesa. Nes bod chi wedi lladd digon o gymeriadau gelynion. So dwi ddim fel Mega Man lle chi gallu just redig heibio nhw gyd. Oh yes, oedd hwnna'n lwcus. Edrych ar Danny bach. Danny. Ah. Oh. Let's trydan eto. Dwyt ti, dyna yw gwendid. Oh. Come on, Carol. Oh. Chwarae gwmpas rhagor. Os dwi'n gweld y rai trydanol, fi'n mynd i ddefnyddio fwy o'r specials. Syth i Carol. Sonia. Sonny. Ni ddim. Okay, beth yw hwn? Oh, gwn, ffantastig. Ond dim ond fel 3 tro. Oh god, bach yn rubbish.
Gweld, nes i ddim gweld, a gadael e dod mewn i'r sgrin. Dyna un elfen, chi byth really eisiau bod yn rhy agos i diwedd y sgrin. Oh, continue arall. Start swipe. Dwi ddim wedi gweld cyfle i ennill credit, achos bydd hwnna'n handi iawn. Just lladd un gelyn ar y tro. Paid â colli canolbwyntio. Come on. Sy'n offi'r ser yma. Ser ninja. Right, beth sy'n y box? Un i fi. Great. O na, o'n i gwasgu button wrong fanna. Silly. Yeah, maen nhw gyd gyda'r un llaeth. Yeah. Funny hwnna. Mae Captain Chwarae'r fel Double Dragon a Streets of Rage. Yeah, mae fel cyfuniad o'r ddoi. Fi mynd defnyddio fy special nawr. Just achos dwi angen. Yamato! Yn rhy gryf i fi. Aros. Cool. Yes. Yeah, right dweud. Streets of Rage probably yw cyfres ffefryn fi yn y genre yma. Beth amdano chi pawb? Beth yw eich hoff side-scroller beat-em-up? O, diolch am cyfrannu 220 at y Floss Challenge. Diolch! Fi fod dweud hwnna fel fi'n meddwl achos mae'n swnio bach yn anghwrtais. Ond diolch Owain am trefnu hyn. Floss Challenge. Dyna beth chi eisiau gwneud gyda'ch bywyd. Dysgu sut i wneud y floss. Hooray! Hooray! Diolch. Streets of Rage 4 allan nawr a fi'n aros am y price i ostwng. Oedd e'n really ddrud. Sut nes i chwarae fe oedd defnyddio'r Game Pass thing yna ar Xbox a PC. Oedd PC beta version o Game Pass, Xbox Game Pass, lle chi'n chwarae gemau PC. A oedd ar fyna, so i feddwl nes i talu rhywbeth fel, oedd e fel 5 pint y mis, a tiod, oedd y pris yr actual game rhywbeth fel 20 pint, so ni fel beth yw'r pwynt, mae ddim yn neud synwyr. Ond, fi wedi gorffen y game. Mae'n good. Mae'n yn union yn y style y gemau greiddiol sy'n good. Mae rai pobl yn cwyno, tiod, so nhw wedi neud yn rhywbeth. Wel, i'r retro gamers a pobl oedd yn tyfu fyny gyda Streets of Rage, o fi ddim eisiau fe newid. Fi ddim eisiau fe bod yn rhywbeth mae ddim. Ond ti'n gwybod, sut chi'n teimlo am hwnna? Monster. Okay. Capcom o Street Fighter oedd e hefyd. So, oedd y move yna mynd mewn... mynd mewn i pale yn atgoffa fi o Blanca. I suppose mae loads o
fighters gwahanol yn neud yr un stuff. Mae hefyd, mae e-Honda yn neud move tebyg hefyd, so I suppose. Na, e-Honda falle yw'r move, lle mae fe'n mynd mewn I pel a mynd ar draws fan yna. Golden Axe ydy fy hoff o'r gemau side-scroller. O, ni'n caru'r cerddoriaeth yn Golden Axe. Ie, mae fe lan fyna. Fi'n credu dyna oedd y dau ar y Mega Drive o'n i wedi chwarae oedd Golden Axe a Streets of Rage 2 a 1 a 3. Fi'n dweud 2 cynta achos fi'n credu dyna yw'r un gorau. Ond, mae'r cyfres Golden Axe yn lot o hwyl. Mae'r arcade versions o'r gemau yna'n dda hefyd. Ni'n dweud bendant cael look arnyn nhw. Os ti cael cyfle. Yeah, Golden Axe, good. Solid game ond dyw e. Fi'n gweld Golden Axe a Streets of Rage yn gemau gwych os chi'n gallu chwarae co-op gyda ffrind. Ond mae'r genre yma I gyd yn well, dwi'n credu 2-player co-op. Ond, ond fi'n credu dyna yw fel philosophy fi ynglyn â gemau. Os ti'n gallu chwarae gyda mwy o pobl, gyda ffrindiau, chi wastad yn mynd I cael profiad gwell. Ti'n gwybod, mae falle chi gyda profiadau gwahanol I fi, ond mae'n neis os ti'n ennill rhywbeth. Chi'n gallu rannu gyda rhywun mynd, yes, come on! Neu beth bynnag chi'n dweud. So, hanner ffordd, ydw i'n mynd I gallu neud rhain I gyd gyda 2 credit? Fi ddim yn siŵr. A dwi'n mynd I gallu curo hen sgôr fi. Fi ddim yn siŵr. Chwaith. Trydan. Okay. Ready I ffwrdd, neidio, pwnio. Amseru. Oh. Uppercut na. Gaf fi mynd. Carol. Yes. Tybio, mae rhaid I fi o leia cael un credit ar gyfer y lefel ola, neu jyst ddim siawns. Just achos yn traddodiadol, y lefelau olaf yw'r fwyaf anodd. Beth yw'r... Beth ni'n gwisgo I? Nes I cerdded heibio smashable... Oh, na! Rookie! Beth ydw i'n neud? Sorry, Steph. Silly, eh? Be mae Danny eisiau nawr? Need a spin yna, syth.
Lladd e? O, un arall. Just fersiwn melyn. Mae'r stori yn wych hefyd, pethau fel hedfan ar gefn y deryn enfawr neu teithio ar gefn crwpan cawr. Os ti'n teipio giant turtle anghywir, just deud I fi. Na, crwpan cawr. Mae hwnna'n swnio, fi'n deall yn union beth ti'n dweud. Fi'n credu mae lot o bobl yn siarad am crwpan cawr o ddydd I ddydd, so peidiwch â phoeni. Fi'n deall beth ti'n dweud. Fi wedi chwarae'r gêm, mae crwpan cawr yn swnio'n grêt. Okay, come on. Okay, underground base, enemy spaceship. Come on. Oof. Just dwi methu fforddio. Pasio unrhyw goodies. Dwi'n gael nhw'n goodies ond unrhyw bwyd, iechyd, arfau defnyddiol. Dwi ddim wedi gweld, sa'n credu ma' 'na unrhyw ffordd o chi fel ennill bywyd neu casglu bywyd. Dwi ddim mor hawdd â hwnna. Ond neu continues, achos yn rai gemau chi'n gallu ffeindio fel continues I barhau. Dio, mae hwnna'n werth lot. Come on. Oh. Dim byd mewn. Oh. Kojiro. Friend Steph. Oh, more cool to get a friend. Oh, I know Kojiro. Dwi'n hoffi'r move yna, gallu taflu un person mewn i'r gelyn arall. Oh. Sim gwell teimlad. Gallu gweld tactig nhw amgylchynu fi. Okay. Parhau. Yeah, parhau neu parhau. Yeah. Mae 'na stwff fi'n credu, nes bod mwy o gemau yn cael eu lleoleiddio ar Gymraeg. Yeah, mae pwynt teg dydi, dylen ni dechrau meddwl beth ydyn nhw. Parhau fi'n credu. Mae mwy nag un parhau, parhau. I don't know. Be chi'n meddwl pawb? Chi yw'r gamewyr Cymraeg. Ooh. Yes. O'n I angen hwnna. Mae'n tricky. Fi'n credu
Achos chi ddim eisiau fe swnio'n naff hefyd. So dyna'r llinell. Ond os ni ddim yn dechrau rhywle, bydd e wastad yn swnio'n odd. Yn gwahanol. So... Okay. Eddie. Dwi'n cofio'r bit yma nawr. Ie, dwi'n credu. Weithiau rydyn ni angen datblygu termau newydd am bethau newydd. Na, bendant, dwi'n cytuno gyda ti. A wedyn, normaleiddio fe trwy defnydd fe. Merlin. I Merlin. Cytuno. Oh, come on. Oh, un thwaca. Yes. Wel, fi di mynd yn bellach y tro yma. Credu dwi ar y lefel olaf. Ie. Na, dyna pam mae'n handi iawn cael, tiod, bod ni'n gallu cael sefyllfa fel hwn, so ni'n gallu trafod be ni'n credu dyle'r fel continuous bod. Parhau byddwn ni'n dweud, ond parhau os ti'n dweud, ond ie, stuff fel hyn. Suppose mae pethau anghyffredin mae rhaid ni wneud i fe fod yn cyffredin, i normaleiddio fe. Come on. Y cas gelyn yw Carol. Dwi wir yn cysau Carol. Like press start. Gwasgu start. Ond mae'n dibynnu. Achos y pwynt yw, os ni'n edrych ar controller, mae fe'n dweud, mae'n actually dweud start. So mae hwnna ddim yn... Mae fe'n actually dweud start a select. So, dyw Nintendo ddim yn mynd i dechrau rhoi dewis a dechrau. Ond, gallwn ni dweud gwasgu... cychwyn i dechrau. Oce, fi really mynd i canolbwyntio nawr. Cos dyma yw'r siawns olaf ar y lefel olaf. Mae'n intense. So fi'n mynd bach yn dawelach. Nawr, ti'n gwybod, achos dwi ddim eisiau colli. Naeth hwn digwydd i fi yn yr... Carol! Cadw i ffwrdd o Carol. Carol! Come on. Gadael hi mynd fel na. A wedyn. Angen stuff. Ydw i'n gallu... Na. Dwi'n desperate nawr. Carol. Oh, nice. O'n i ddim yn gwybod o'n mynd i ddod fanna. Oh, no. Gyflymach. No. Ars i ffwrdd. Come on, Carol. Fi'n gwybod beth ti'n mynd i wneud. Okay, mae rhain yn... Oh, fi'n dweud llai o threat, a wedyn mae'n cicio fi yn y pen. Rai gwyrdd fwy gwan na'r lleill. Oh.
Carol helpu fi am y tro cyntaf. Paid marw. Rhaid fi cadw. Mynd. Gaf fi fod. Now Rain. Danny DeVito's tanllyd. Oh my gosh. Nid nhw yw'r cryfach chwaith. Oh, gweld Carol! Paid Carol. Dwi'n gysau Carol. Dwi'n person sy'n gysau unrhyw un, ond mae Carol. Danny'n redeg. Danny bach. Gyda bola mawr. Mae gyda fe tan yn ei fol I lladd fi. Ei? Oh, Dan. Dim amser am jokes nawr. Oh dear. Beth yw hwnna? Oh, ydy e'n... Mae'n un o pob un o'r cymeriadau eraill. Fersiwn o fy hun. No! Oh. Fi di curo hen sgôr fi, o'n I right ar y lefel olaf. Sorry pawb, fi di methu chi gyd. Gael chi gyd lawr. Yn amlwg fi wedi curo hen sgôr fi. Sorry. Sialens wedi ffeili heddiw. Ond fi wedi cael lot o hwyl. Joio chwarae bach o Captain Commando. Diolch am cwmni chi gyd. Dyn ddim yn clywed unrhyw un cyn heddiw yn deud fy nghas gelyn. It's like my favourite but with hatred. Yeah. Fy nghas gelyn. Yeah. Yeah, o'n I wedi gwneud 2 rediad, 2 game over, ond yeah, nes I drio fy ngorau, nes I cyrraedd y boss ola, lle chi gorfod brwydro fersiwn o'ch hunain a pob un o'r fel allies neu ffrindiau chi. And yeah, just ddim digon yn y tank I mynd y holl ffordd, so sorry pawb. Ond yeah, diolch am wylio. Nos fori, bydd ddim sesiwn amser cinio awr retro, achos mae ras Lost Egg gyda ni, sef game diddorol iawn. Mae Emrys wedi dod i'r amlwg. So bydd Owain, Emrys a fi yn chwarae hwnna ar un pryd a gweld pwy sy'n gallu mynd fwyaf pell yn y game. So yeah, gobeithio chi'n gallu ymuno gyda ni pryd hynny. So diolch Emrys, Steffan, Kieran, Merlin, Ditani, a unrhyw un arall sydd wedi bod, fi dweud Emrys, yeah. Unrhyw un arall sydd wedi bod yn gwylio yn ystod y stream. Yeah, diolch yn fawr. Mae wastad lot fwy o hwyl yn rannu'r profiad gyda chi a cael sgwrs a cwmni chi. Yeah, na I weld chi fori am Lost Egg. Fi ddim yn gwybod beth fi wedi chwarae fe am cwpl eiliadau. Mae'n edrych fel game doniol, ond falle sy'n mynd I bod yn rwystredig iawn. Ond gawn ni weld. Mae wastad yn hwyl chwarae gyda Emrys a Owain. So yeah. Okay, hwyl am y tro. Gweld chi yn y fideo neu'r stream nesa. Pob hwyl. Yeah,
Emrys yn dweud speciality ni. Ie, bendant. Iawn, pob hwyl, ta-ra.